DZGB, ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon, an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala, magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taonin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang hapon po sa gabos na mga parantabay. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras Year 4 digdi sa DZGB. Sin ako po ang sa idong makakaibahan sa alas 3 ning hapon digdi sa programa. At sa 29 na kang bulan ng Nobyembre 2024 asin pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. And of course, special po ang satuyang presentasyon kang satuyang programa. Pero bago yan, ang satuyang mga nakaantabay na via Facebook Live, pwede po nindong i-share ang satuyang programa ngayon na pagkahapon. Asin ang mga nakatutok man via DZGB Live app and DZGB YouTube channel. Good afternoon po sa Satuya Gabos. Siring man ang lambang miyembros kang familia, asing ang gabos na parishioners sa kanya-kanyang parokya po digdi sa Diocese kang Legazpi, maray na pagkahapon po sa Satuya Gabos. Kang nakaaging bulan ng Agosto, opisyal pong ipiglansar kang Legazpi Diocese ang Environmental Stewardship Phase of the 2025 Year of Stewardship. Kung sa in-focus po kay ni ang pagpapararong kang satuyang commitment sa pag-ataman kang satuyang kapalibutan. Asin para mas madugangan ang satuyang kaaraman, mas masabutan ta po kung ano po ini, ano ba ang satuyang magiging role, contribution sa satuyang paghampang, asin pag-ataman sa satuyang kapalibutan. Makakaibahan ta po ang satuyang namamutan asin ginagalangan. His Excellency, the Most Reverend Joel Z. Bailon. Good afternoon po, Bishop Bong. Jenny, asin sa gabos na mga nagdadalan, naghihinanyog sa satuya sa DCGB. Diyos pa rin na hapon po. Asin maugma na nakatukaw girara ako digdi para makihuron, makhiraskan sa tuyang mga paghurup-hurup manungod sa lakaw kan sa tuyang inang simbahan digdi sa tong diocese. Yes, Bishop Bong, enot na po ang samuyang pasasalamat dahil tinaawan mo po kami ng oras ngayon na pagkahapon. Sabi nga ni po sa ibong kang kabisihan, nakulo na schedule, demi po uunahon na iyaon po kaiba mi po ikang ngunya na hapon. Pinirit mo pa, no? Parang, Bishop Bong, parang dahil nakasayuma po. Hindi, nanggan makasayuma. Anyway, sabi ko nga ni kasabago mo, ugma ko na aniyon giraray. Yes, opo. Nakiba mo. Oo, syempre namimiss mi po pero piramidigdi sa programa. And of course, as ito yung mga, sa pangaran kang samuyang station manager, si EVP Glenn po and si VP Henry. And Bishop Bong, sabi ko nga ni po, ngunyan baga, ipinagsaselebrar ta po itong environmental stewardship. And dakol na po ning mga natakal po regarding this celebration. Pero para po sa imo, ano po ang gustong sabihin kang stewardship? Well, kay po ibugtak tayo ni sa mas dakulang konteksto, Jenny, asin sa mga naghihimati, naghihinanyog, nagdadalan. Siguro po aram na ninyo na sa taon 2026 isi-celebrar tangan ni an ika-75 taon kan pagka diocese niya to. Ang pundasyon na ini 1951
pero 51, 51. siselebraron ta 75 taon. Kaya nasa Diamond Jubilee an kuya na yan, yan dakulang taon na yan. Ngunyan kan 2022 na paghurup-hurup mi na igwa kita ning 5 taon nin paghandam, kaya nagprepare kita kaya ni yung 5 taon na ini bilang mga taon nin preparasyon sa spiritual, sa sosyal, asin sa ano pa man lain-lain na paagi tanganing tunay na maging makahulugan nining once in a lifetime jubilee celebration ta. So kan 2022 nag-decide kami na nagkakaigwa kita ang magayon na taon ta ki special na tema an kada taon in preparasyon. Kaya kan 2022 ito sa taon nin komunyon. Okay. Siguro magigirumduman ta na iyo ini so pag-imbitar sa sato kan satong Santo Papa na maglakaw kita bilang sarong simbahan na sinodal. Ining synodality concept na ini, ining ideya na ini, sabi kan satong Santo Papa si Pope Francis igwaning tulong components. Ini an komunyon, partisipasyon asin misyon. Kaya ang pinagmaut mi, asin pinaguna mi na, yun yan mga bagay na ideya o konsepto na magtatabang sa satuya bilang pagpreparar kay ni yung taon kan jubileo nin sa tong pagiging 75 taon kan diocese. Ngunyan, siyempre may kulang na dua. Digdi sa 2 taon na ini, so may komunyon, masunod na taon kan nakaaging 2023, taon nin pag ano nga rin kini nin formasyon, paghubog. Ang padagos na pagmidbid na kay puhanta na magpararo man sa tuyang pagsabot kan sa tong pagtubod, mas lalo tang masabutan ani tinutok do nin sa tong kagurangnan, haali sa eskriptura asin sa katukduan kan inang simbahan, asin minimidbid ta sa mapakumbabang paagi na kadakol pang mga tugang nyato na bakong kumpleto, bakong sapat, bakong tama o mani ako yan ano nga rin kani sufisyente ang pagkaaraman ng sa formasyon ninda sa pagtubod. Kaya tidak wante ito. Kaya kan nakaaging 2024 ining taon ni nagtapos pa sana taon nin partisipasyon. Kung kita tunay na komunyon bilang simbahan, igwa kita ning itinataoman sa satong komunidad. Asin ini ang pagmidbid kan man lain-lain na mga regalo kan mahal na Diyos. Itong pig-apod ang mga charisms. Regalo, dunong, yaman, kung ano pa man na dyan, na pwede tang ihira sa simbahan. Yaon na dyan itong mga natural o midbid ng mga kuyan, ang ginigibo, halimbawa mga lectors and commentators, mga katikista, mga acolytes, mga youth ministers. Inigabos, puro ini mga pagpartisipar niya sa buhay kan simbahan. So, yan ang ikatulot kan ining kuya papatapos pa sa. In fact, nagtapos na dahil ining ika-4 na taon nin preparasyon, yun na nga ni ang taon nin stewardship. Ang pagmidbid na kita mga katiwala, kita na pig-inkargaran kan mahal na Diyos, kan manlain-lain na mga balaog na itinaw sa tuya kan mahal na Diyos, buhay, ang sa tuyang trabaho, ang sa tong pamilya, ang sa tong komunidad, ang kapalibutan ng gabos na ini, puro ini hali sa mahal na Diyos. Itinaon niya ini sa to, tanganing pakinabangan ta, gamiton, tanganing mas lalong maging makahulugan, asin magayonan sa tong buhay, bako lang sa individual na paagi, kundi sa buhay niya to bilang simbahan, bilang nasyon, for that matter. So, ini, ang gusto ko lang mention na ang huring taon, ang pinakaultimong taon next year, iyo ang taon nin misyon. Tangani na ma-appreciate na talaga na kita simbahan na sinodal, inapod kita nin sa tong Santo Papa na himidbido na igwa kita ning trabaho gabos. Manlain-lain ang misyon ini. May misyon nin magurang, may misyon nin padi, may misyon nin obispo, may misyon nin teacher, etc. Puro kita may misyon. Appreciate ron talaga. Pero yung nga ini, ang 4 na taon in preparasyon na singunyan, pinapagirumdum kita na kita mga katiwala, stewards. So ini ang pighapot mo sa kasubago na paano ta ini mahiling ining tepang ini kan stewardship na ining taon na ini kan kuyan stewardship paano, if I may mention this now, may 5 component ini na sa laog kay ini yung taon na ini gusto tang tauan ning atensyon ini inot an stewardship niya to sa kapalibutan ini nga ning
topic tangon niya na Yes po. hapon, environmental stewardship. Sa maabot na actually sa aga, tatapos na ining tulong bulan ning environmental stewardship, maabot na kita sa financial stewardship na igwa kita nin mga financial na kuya na regalo kan mahal na Diyos yaon na dyan itong sa tuyang na itataong tabang sa simbahan, igwanin mga struktura kita na may ang aspeto nin kwarta, asin pinapagirumdum kita na kay Puan maging marhay nakatiwala man kita kay ning financial na kuya nini na itirinigalo kan mahal na Diyos. Yaon na dyan, ang masunod dyan, itong technological ang kuyan, ano nga rin kani, stewardship, manungod sa paggamit niya to kay ning mga bagay na sa teknolohiya, manungod sa cellphone, ang social media, ang gabos na mga regalo, lalong-lalo na ngunyan, igwa ni mga bagong mga developments, arukan mga artificial intelligence. Yes, iyo po. Asin mga issues man manungod sa misinformation, wrong information, fake news, and arrogance. So paano kita masimbag bilang mga katiwala kan mahal ni Diyos kaya ini yung tataramon na ginagamit niya to tangani na ipaabot ang mga informasyon, bareta, gabos sa paagikan media. As in, later yaon pa dyan itong cultural stewardship na hinahagad man sa sato kan sa tong inang simbahan. So yun inian ko yan, yun yung mga stewardships na pinapatao sa tong ning tinatawan taning tabang ngunyan. Pero ini nga ni sabi mo ini an inot na stewardship ining environmental stewardship ngunyan. Yes, opo. Sabi mo po kasumbago Bishop, kumbaga gabus kita igwa kita ning responsibilidad and may mga katungdan kita na dapat gibuhon sa tuyang buhay. So sa tuyang pamamahala, paano po kaya mas magiging mabunga na may paglaom po na kumbaga su responsibility ta sa laog kang pamilya and sa komunidad, mas magibot ta pa ito, mas mautog ta po Bishop Bong? Siyempre hilingon ta itong sitwasyon ning kada sa to. Igwa kita nin mga responsibilidad, igwa kita nin mga trabaho, igwa nin mga katungdan na tinao sa to kan mahal na Diyos. Inot sa gabos siguro ang pinaka-importanting kwenta itong kita gabos membro nin sarong familia. Asin dyan sa pamilyang yan siguro dyan niya to inot na itinutukdo sa satong mga aki ining paging mga tunay asin marhay na makatiwala. Inot sa gabos ang buhay ta. Kaya nga ni pigpapahalagahan taan buhay na ini. Magpuon sa buhay nin sarong aki na nasa tulak pa kan sayang ina na pinapahalagahan tayan, pinuproteheran tayan. Kaya di pwedeng pagbasang-basangon ang buhay na yan. Kaya ninhuli ta, regalo yan kan Diyos sa to. Gusto taman yan nuhabo dahil lang nyara mga niya dahil ta inaasahan sa manlain-lain na rason. Regalo manggirari yan kan mahal na Diyos. Asin ini dapat sa tong atamanon, mga araw kaya dyan, tinatabangan makita sa pamilya na an sa tong kuyan, mga sa relasyon ta sa kada saro, magurang aki, magturugang, sa isiniba pang mga kuyan. Iniyo, mga regalo maninin mahal na Diyos na nagtutugdo sa to, tanganing maging stewards makita kayo ng relationships na ini. Tanganing pagluwas na sa harong, yaon na dyan, ang maging pagiging steward ta, nahihiling ini sa pagrespeto ta sa tong kapwa, paggalang ta kay ning mga lay, asin mga kuyan, ang pasiorde na istruktura, asin mga sitwasyon na dapat na midbidon ta asin igalang, tangani na mag-igwa kita nin katuninungan sa sosyedad. Asin yung yan, ang kapalibutan niya digdi sa sato, ang saldang, ang tubig, ang dagat, ang bulod, ang mga salog, gabos ini, regalo nin mahal na Diyos sa sindig kita inaapod ngunyan na maging mga stewards data pag-atian ang mga salog data basta kita magtapok nin basura dyan bagkong irresponsable ang pagputulta kan mga kahoy sabi ba nga maski nga ni baga sa gobyerno ang DNR dahil man basta-basta kita maputol kung sagod na dahil kita magpaaram sa kay po kita magpaaram sa mga nanunungdan bilang pagmidbid na igwa ning konsekwensya narugan hiling ining nangyaring baha ngunyan dahil kan irresponsableng paggamit kay ning mga regalo sa kuyan kahoy, salog, daga, bulod iyan mga kuyan na paghihiro ta na dai ta paghihiling
kung ini makakaapekto. Kaya yun yan espiritu kan stewardship na pighahagad sa sato kaninang simbahan ngunyan. Ayun, so talagang number 1 po, Bishop Bong, so pagtapok ng basura, di ba? Na may kang enot, may mga nadangog ako na siging rereklamo na tangayata tigbabaha kita, nata so mga basura nagbabalik sa to pag nagbabaha. So actually po, Bishop Bong, parang sisiba nagibuka ito sa Iyon ang inbahali sa basura, Iyon di ang ba po? Tama ka, Jenny. Kaya nga ni garong pigsasabi nila na ang sa tuyang Mother Nature, ang kapalibutan, pigbabalik man sa nasa sato, an itinatapok ta sa iya. Yes. So ati, kung malinig ang mga bagay na binubuktak niya to sa salog, pag kung bumalik man sa to, malilig man yan. Pero inhuli ta ati, an itinatapok ta, asin ining aram tangani na nakakaraot, nakakabarakan mga kanal, ilinganan sitwasyon sa dagat, ngunyan, data narireparo ining maray, pero kadakol na mga siyentipiko nagsasabi na ang mga sira na pigkakaon tango niyan, igwanan ni mga microplastic na pigaapod. Taan mga sira ta, nagkaka-enkwentro sila dyan ng mga halimbawa, patos ning chipi o ining skyflakes na itinapok ta sa dagat. Igo dyan ki mga rugrug kan tinapay, kan biskwit o crackers, pigkakaon ini kan mga sira. Yes. Pero bako lang ini, so iba pang mga parte kan plastic na yan, pigngangat-ngat naman nila, pigkakaon nila. Asin maski ngani, sabi ngani, na ining mga plastic na ini, day natutunaw sagkod sa pirang gatos na taon, pirang base na kitang nagadaan pero sa ngunyan ang mga plastic na yan magdadanay pa sa dagat. Pero maski por paano, igwa man yan sing corrosion na nakakaon kan sira. As in, kadakol na pong nagpapatunay na mga scientific studies na ang pigkakaon tangon yan, igwa na nin mga microplastic. So, ibinalik sa satuya. So, mga plastic na pigtapok ta sa dagat. Yes, opo. So, kita magiraray po, Bishop Bong, ang masapar kang problema pag abot kang panahon, Ano affected po ang satuyang salud. Bako Iyon lang ang so gan- kapalibutan, iyon ang gan di po. ba? Yes. So, yan po mga parantabi, dakulon kitang mga gawi-gawi bilang mga persona na naihiling taon nagigibota na minsan nga ni bako responsable ang satuyang hero minsan. May mga, kumbaga Bishop Bong, may mga sa realidad baga kang nakaaging aldaw igwang report na may nagtapok na sarong persona na porket bako matawag basta sa nawinaltak sa basura pero may camera pong nakasirip. Oh, yun. So 'di ba? Para saro ito sa mga saro sa mga na maski taguon ta sa tuyang gawi alagad kung nagigibo kita ki bako marhay maluwas manggiraray. In fact, Jenny, kung naroon di ako na nasa sala, report ko yan sa mga local media ta. Yes. Ining araw kayo dahil ta dyan sa ako yan, dyan sa Daraga, sa Sipi na kung saan ako nag-star nung yan. Minaagi ako dyan dati-dati digdi sa Masakat sa Pinarik, maagi dyan sa Kiwalo, as in sa Guada, makababa ako sa ako yan, sa barangay Sipi. Diyan along the way, kayto dakulon akong nahiling dyan na pigtatapog ng mga basura sa gilid ng dalan. Ayun. Ito, yung nga ni sabi mo, dahil hindi kinakakahiling, kaya basta na lang sila nagtatapok. Dahil sinang pakilabot kung itong basurang ito, na pag nahiling kan mga ayam, biburungkal ito, asin minawarak. Yes. Kakawarak, yung nga niyan makuyano naman, mas makamurumundo dahil ta subasurang napapatos totoo sa anuman na plastic o sako, pag nahiling kan mga hayop, arugan mga ayam, pig ang ngat-ngat ninda yan, siyempre gustong bukas unta may napaparong sinang pagkaon. Okay. Kaya minawararak, mas lalong nakakaati duman sa gilid. Kaya itong panganawagan na so mga nagigibo ka ini, sana ma-realize ninda na bako lang sinda o conveniente sa inda taday sindang basurang itatapok o day sinda mabayad sa nagkukulikta baga. Pero itong distruso na as in epektong negatibo na ginigibo ninda sa lugar na pigtatapukan ninda kang basura. Ang paglaom ko, pamibi ko na nahiling ninda na iyan bakong tamang gibo. Ayun. Okay. So, ini pong patani ni Bishop San na kumbaga mas magbukas ang satuyang isip na kumbaga mas maging responsable kita, maging responsable kitang nag-aataman kan sa tuyang kapalibutan. Bishop, magma-commercial po muna kita, sa satuyang pagbabalik, aramon ta su mga kang nakaaging bagyong Christine and Pibito, ano ba ang winalat kay digdakulang adal sa tuya at ano ang agyat sa satuya na diin nagiraray mo otro itong grabing
grabing pagbaha ligdi sa probinsya kang Albay. Oras, alas 2:30. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Newzep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. At San Miguel Philippines. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Aw day magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuon ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Newzep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Newzep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko! Newzep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Newzep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, day na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini
Kaaleko. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, balik na po kita digdi sa tuyang programang Lakaw Maghiras Year 4. As in, inimang po giraran sa inong nakakaibahan dyan ni Balyaran with Bishop Joel Z. Bailon. Welcome back po, Bishop Bong. Salamat po. Yes, po reaction po muna kita hali isa sa tuyang mga paraan tabay. Ano? Okay, si Josephine Talatad Perez, Environmental Stewardship. Thank you po most Reverend Bishop Joel. Thank you po, Bishop, sa pagbisita po. And sabi ni 0985, maray na hapon Ma'am Jen, magayunan po ang pigasabi ni Bishop Bong. Napapanahon talaga na magkaigwa ng boses ang simbahan, lalo pa dakol ang nakakalingaw kang responsibility sa palibot. We are so blessed po to have you, Bishop Bong. Thank you very much po. Okay, another reaction is 0937. Ma'am Jen, we are proud that DCGB continue this kind of evangelization program. We are blessed to have Bishop Bong magianon sa pagmati pagdangugon. Very inspiring. God bless you, Bishop. Take good care of your health po. Wow, very sweet man po, Salamat Bishop. po. Yung mananggal. Thank you. Kung naghihiling po kamo sa live tangunyan, talagang gwapong-gwapo si Bishop Bong. Talagang Nagpa-makeup diba? muna pa na sa kay Vicky Bello. Kay Vicky Bell, si 0999, thank you for life, love, and faith in Christ, Bishop. You evangelize in a humble way. Can we ever thank you enough for standing with us as Albayano? Ingwahon ko po. I will try my best. Ayun, so good. Sarabay kita. Sarabay sa paglakaw asin paghiras, di ba? Yeah. Okay, so sabi tapo kang kasubago bago kita naghanap buhay, digdi po sa in growing ecological challenges po, Bishop Bong, lalo na kang mga nakaaging bagyong Christine, asin bagyong Pipito, ano po ang dakulang adal na sa hiling ta na agyato sa tuya na day na po mautro pa ang grabing pagbaha sa palibot? Siguro po kitang mga Albayano, tuod na kita kay ning maraot na panahon na ini. Saraday pa kita, ako, sadit pa ako, aram ko na may nag-aaging bagyo, asin ini pakalis kan bagyo, minatindog kita, bangon giraray, asin padagos kan buhay. Yan. Garong sabi nga ni, sabihan na kitang mga Albayano, di kita talaga, mga survivors kita sa bagay nini, na nakukumparar kita sa ibang mga arog kayo ni na mga tao na pag nag-agi kayo ni, di aram ko anong gigibuhon, ang mga Albayano da, or mga Bicolano for that matter, arog kayo itong kan mangyari sa undoy, yaong pa sa tubig, na nagbaba na sa tubig pero nagpo naman kitang maglinig yung pigigibo tap aram ta pa na pag nagpabaya kita kipirang ko yan oras o aldaw lalong kung aldaw mamangnuhan ta matagas na sudugi na yaon sa harong madidipisilan na kitang maglinig kaya aram ta yan na mintras na may tubig pa maglinig ka na bagunason muna ang sa imong harong mintras na igwa kining tubig na nakukwa asin dumug pa ang dugi niya takunda malas mo lang mas dipisil ang kan but ini ang sarong mamundong katotohanan na maski arog kita kaining mga Bicolano kan pakalis kan mga kan uran ni Christine si Christine Bagademan yung nagdara sa tuya ning paros dahil man talaga siya bako siyang bagyo na arugan dati arugan Riming o si Rolly ang tubig sana
uran, asin narumduman ko itong maghapon itong uran na ito, asin bako lang turotagiti, bako lang sunormal na uran, kundi talagang kuyan talaga. Garos makusugon itong sububo talaga kan uran. Kaya, di kita nangalas na dakulon sa tubig. Ang problema, bako lang tubig suminabot. Dugi. Asin paglibot ko nga ni pagkatapos kito, lalong-lalo na dyan sa 3rd District, totoo yan, kadakol ng mga simbahan an naglilinig kan sa indang mga simbahan dahil luminaog su mahibugo na dugi. Asin ini ang nagpaano sa kuya, nata ta may daga na nakaiba ng tubig. Alangan man na bigla na lang ini nagwawa hali sa irarong kan daga na biglang luminuwas dahil ta suminabay sa tubig. Aram ta padagos na sa kahaluyang kang panahon, basta yan nagbabaha, baha sana, tubig sana. Pero natataigwang yan. As hindi makitang ibang mahihiling, kundi yan ang mga daga na nagbubulos hali sa bulod. As in, natata nagbubulos ini, natata natangkas na ini, natata naghuros na ini, dahil ta hiniro ta na ang bulod. Yaw na dyan itong quarrying, yaw na dyan itong pagbukas kan mga tinampo. As in, yun nga ni ang dahilan kung natata nagkaigwa kami ki open letter as in appeal sa satuyang mga leaders, digdi sa satuyang probinsya, sa mga munisipyo, as in ipinabot ta ini sa satong presidente. Natabangan kita, nasimbagon ining problemang ini. As in, yun ini ang garuinot na learning sa sato, iba na ang panahon. Climate change, totoo yan. As in, ang pagbago kang panahon, nahiling ta nagpaparakusog ang bagyo. Tama itong sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan kuya niya, piga-assess niya ining kuya nini, pag-agilano na ni Christine, dakulon talaga sa tubig. Tama siya. Kaya ngayon suminupay, nalantupan itong mga harong asin kadakol ng mga edifisyo dahil dakulon itong tubig. Pero at the same time, dahil pwedeng sabihon lang tubig lang talaga sa dakulon. Dakulon sa tubig pero mas napalala pa ini dahil may mga daga na buminulo sa mga tinampo sa satuyang mga harong sa satong mga simbahan. Asin iyo ini ang siguro dapat niya itong marealisar. Sagkod na dahi niya to ginigibo sa tamang paagi ining mga paghiro niya to kan daga. Ini man manungod sa pagkwari sa bulkan asin iba pang lugar sa satong probinsya. O ining sa tuyang pagbukas nin mga tinampo kay ining mga kung si man ang managigiribo kay ni mga constructors, mga operators asin ko na basta nilang mabukas ning tinampo na ipighurup-hurup, da ipighiling-hiling ang mga posibleng maging konsekwensya kay ni arog kay ni pirmi ang sa tuyang nga abutan. Bako lang tubig na mabahaan sa tong mga harong asin gabus pang pigistaran ta kundi kaibanan dyan pirmi ang mga dugi dahil ta na loosen na ang daga na hali sa itaas. Yaon naman yan totoo. Ang pagputol na irresponsable kan mga kahoy. Na siyempre, kung dahin na ning mga gamot, dahil ugat na nagkakapot kan daga sa irarom, Jenny, mahuros na ang daga hali sa bulod. As in, ang maraot pangani kanyan, makamurumundo kayo ni, pag naghuros na ang daga hali sa itaas, yan dagang yan, supig apot ng topsoil na may sustansya na iyuan mapa taonin buhay sa mga itinatanom kan parauma. Kaya kung daay na ining topsoil na ining daga na igwanin ko yan, ang sustansya, paano mabubuhay ang daga? Kaya ilinga, mga pagkinalbo mo na ang bulod, haros day ka naman yung kimaray na pwedeng itanom. So yun ang mga realizations na pighapot mo pa ano ang dapat. And siyempre kadakol kita ang ikatulong realization siguro. Well, hilingon ta ko anong kuyan, ano ang pigahagad sa to kang panahon. Iyo ini ang stewardship. Paano ta at amanon ining pinagkatiwala sa sato nakapalibutan kan mahal na Diyos. Sabi nga ni Pope Francis, duman sa kuyan, ini ang pig-quote ko mi duman sa appeal, sabi ko, I will quote again. Itong hali sa Laudato Si, sabi ni Pope Francis, Mother Earth, our sister now, cries out to us because of the harm we have inflicted on her by our irresponsible use and abuse of the goods with which God has endowed her. We have come to see ourselves as lords and masters, entitled to plunder her at will. Ayan, piga-abuso ta, pero kita man sana ang minasapa kan abuso gini.
Yes. Iyo po kumbaga Bishop Pong diin na kita mahanap pa ning ebidensya. Kasi yao na talaga Klarong na experience na po talaga Tama po yan. Okay. So kang nakaaging daw po Bishop Bong, di ba po nagkondusir ka mo ning press conference after po kamo magpaluwas ning open letter or appeal, di ba? Sabi po na-interview po ni VP Henry Maceda si Acting Governor Glenda Bonggao na minaasigurar po sa Diocese of Legazpi sa imo po na talagang matao po sindaning action po manungod po duman sa inong pigahagan. Yeah. Iyo po, as in sa ngunyan pa lang, nagpapasalamat na ako sa SEA. Salamat po Governor Bonggao sa immediate response na yung pig-assure mo sa Samuya. Ara mo, Jenny, kay ito pa nung pagdalaw nga ni kay digdi ni President Marcos, ni Bongbong Marcos. Opo. Garong natauan niya ng instruction ini si Governor Bonggao na ang kuyan nun talaga imbestigaron ining kung natataarog kay ni ang nangyari. So igwa ni karon nang sa parte pa lang kan kuyan mandate kang presidente sa parte kang presidente garong tinawa ni sa mandate o imbestiga ini. Kaya sa parte mi man mas na-encourage kami na bako kumbaga sa pigpipirit mi o pigpapagirumdum siya na may trabaho sa imo kundi dakulang bagay kung matatabangan kita ninsarong local executive. Yes. Dahil ini talagang kaipuhan, digdi niya magpuon. Maski pa anong taram ni Presidente Marcos kan mga senador o kung sisay pa man. By the way, na-mention ko, gusto ko man i-mention na kan sarong aldaw, pag digdi ni Senator Amy Marcos, nagkaigwa siya ng oportunidad na apudan ako. Dahil taigwa ng sarong tao duman na kamitbid niya na ang na-mention na yung nga nito so appeal me. Sabi niya, tawagan ko niya si Bisa. Yes, gusto ko yan. So, nagkauron kami, asipig assure man ako ni Senator Amy, natatabangan. Ipapaabot niya duman, and precisely, I think she has been saying this sa interviews, and sana may mga mas formal na investigation man sa taas, mientras na igwa man kitang pigigibo digdi sa ibaba, tanganing simbagun ta ining problemang ini. Kaya po, salamat kay Acting Governor Glenda Bonggao. Asin sa gabos pa po, igwaman po akong ninaaraman na nagibo ki resolution ang munisipyo kan malilipot. Yes. So, salamat po kayo doon. To the effect na sabi ninda, sisimbagun ta ining pangapudan kan mga padi asin ni Bishop Baylon sa manungod sa satong sitwasyon. So, salamat po sa mga tawong nagsisimbag ninhuli ta dakulang bagay na kamo na may mga otoridad kamo ang makakapapangyari kan pagbabagong ini. Pero gusto ko pong idagdag kay puhan kita gabos magpatinarabang tabang. Sa tuya pong trabaho ini, bako lang sa gobyerno. Kita gabos kay puhan maghiro. Yes. Sararo, sarabay. Takita Yes, mga taga-albay. Oo. Sarabay sa paglakaw asin paghiras. Iya po. Yeah. So, diba? So magayunan po Bishop Bong kasi digdi pa lang sa lokal pa lang nagtatarabangan na kita, nagkakaigwa na kita ki mas madaling pag-respond sa mga dapat ang gibuhon para masimbagan sa mga problema, especially po arog kay na ta-experience ta talaga so kalamidad, pagbaha, asin sunod-sunod na bagyo arog po kayo ni Bishop Bong pag-arog kay di so mga nakaaging aktibidad po kang parish community po bagadig di po sa activity kang environmental stewardship nailing ko po kaya duman so saro duman sa Tigbusol kang diocese yung pigaapod na Baklay Sari Buhay. Ano po itong Baklay Sari Buhay po Bishop Bong? Actually po ining ko yan so magayon itong puntong pagsabing baklay. Inot sa gabos, bako ining ang pagbabago kay ining kapalibutan ta, bako po ining so sararuan lang. Halimbawa, manungod sa pagtatanom ning mga kahoy. So may tree planting activity, parte na yan kan sa tuyang pikuyan, advocacy ngunyan. Pero pag nagtanom ka, day mo paglingawan, day mo pagbayaan. Ta nakapagtanom na nga kami, duman nga kami sa gilid kan salog, okay, may tree planting. Alat mo na, inot sa gabos, pag nagtanom kita ni mga seedlings, araw kayan, very weak pa, dahil pa ning garantiya na mabubuhay ang mga seedlings na yan. Opo. Dahil kay puwan pa sindaning atamano. And in fact, there was a time when may program ang DepEd, manungod ka ining tree planting na ini, and may tulong components yan. Tree planting, okay, tree caring, and tree growing. So pag tinano mo, atamanon mo, asin siguraduhon mo na matalubo yan. And ining mga pigtatanom tapong mga kahoy kadaklan na beses, kaipuang kan kin at least tulong bulanin pag-ataman. Paghilingon ta,
Halimbawa, may nagtanom ka man agad sa sarong lugar, sigurado ka na iyan ko yan na yan, dahil nagmamara. Ta kung tinanong mo yan na dahil ng uran, pirang aldaw na dahil uran, maluluyos magagadan. Itong sa tuyang mga itinom, ang kadaklan na beses. Pira ng milyon na kahoy ang sa tuyang itinanom digdi sa albay. Dahil nag-tree planting activities kita. Ako ko po yan. There was a time kan bago akong obispo digdi, Opo. nagtaranom kami diyan sa may bangkerohan. Kaya lang day ko po nahiling na nagbunga itong mga itinanumi. Siguro po inot sa gabo sabi ninda, ito ngayang lugar na napili nindo Bishop bako itong matabang na magtalubo ang dahil tahababaw na marain na daga duman ang adobe ito, kaya chances are difficile itong mabuhay. So, yun po yan ang pagsasabi ko yan. Ining saribuhay na ni Managos ako, baklay, saribuhay. Dahil manungod kayo nita, padagos niya itong gigibunin. Ini pong stewardship of creation, ining environmental stewardship na ini, sa as far as the program kay ning year of stewardship kan diocese Jenny, nagtatapos po ini sa ngunyan. Bako sa aga pa lang, Yes, 30. 30. Yes po, 30. Pag abot kan December 1, yun na ito, so financial stewardship. So, anong gustong sabihin lingawan tanay itong trabaho? So, so mga basura dyan ako yan, dahil na paglinigan, tatapos naman sa environmental sala po yan. So, pagbaklay ta kay Puan Danay, Padagos. Arog po kayo to, there was a time na ako po, nag-scuba diving man ako, and sarong time, nakapirang beses ini, dyan sa Legazpi, si Father Ricky Bermas na yun, nagtukdo sa ko mag-dive. Wow. Sabi niya, malinig niya kita kan mga basura dyan sa irarom kan dagat. Ito ginibo mi, dakulo nun, si inot na kuyan mi, pag-dive mi, mga 10 kilo labi ito. So, natipon mi, pera lang kaming nagkuyan, 4 garito ano. So, nahiling kadakol, tapos inutro mi pa ito. Ngunyan, ang kuyan, is magayon na nagibumi ini, nabawasan. Pero, pagbalik mi nga nitong second time, ikaw na namang magirari mga basura. So, ang punto ta is, sige, ang dapat na pagigibo ta ini. Bako, ang gustong sabihin, bahala na, sige ka mo, magtapo ka mong basura, ta kami man maglilinig ki basura. Ang gustong sabihin, patarabang-tabang po kita sa bagay na ini. Bako ini sarong bagay na, ay, naglilinig man niyang basura, sabi, ka, bahala na sino magtipon ka, matapok lang kita, tayo ko ang paralinig. Garong araw ka kaya. Kung bawasan tayo itong sa itong pagtapok ng basura, mas mababawasan man ang trabaho. As in, makaka-focus kita ng iba, mas positive na trabaho. Ini pong paglinig paano kang basura, medyo negative nita, pighali, ito so waste, so ati. Pero kung makabawas kita kaini, makaka-focus kita kimas maray na ano. Alam ba, pagtanom yan, as in po, magtanom kan bakawan sa mga areas na yan, kadakol nga yan, na mga areas na mangrove areas na nagkawara na dahil binarakal so area, nalingawan na may mga sira duman na duman niya nagbubunay baga pong sira dyan so mga kasag, so gabos na ko yan ang bakawan, na mga kabakawan sa mga parasira, aram po nila yan na importanteng maray na aspeto kan sa tuyang buhay dyan sa kadagatan ang mangrove areas. Pag nagkawara na yan, dumana po yan sa harayo, maghahanap ki istaran, pagbubunayan, kung saan pa ma-spawn na pigaapod, kan mga sira, madidipisilan na kitang magkua, an makukuata kayan, maninira kita basura. Ayun, mawawalat dyan. Sa sira, mababangwit na po. Iyo po yan. So, yun ang gustong sabihin kaining baklay sa ribuhay na yun. Wow, manlain-lain, pero dapat sustenido, sustain, padagos, sagud lamang. Wow, oo. May naramdaman ganda ako po, Bishop. So iba, tigbugtakan ni daki pangaran. Pag nag-tree planting bag, bigbugtakan sa pangaran, then after ilang tigbabalikan ninda. Kung ay nakabuhay ka ba o dali. Iyo po. Tama po yan. So, mas magaya. Sa buda kung ma-identify tayo, igwa po ng mga kahoy pala na bakong magayon na So, igwa din mga kahoy pa po na bako man talagang yaon sa sato, bako man endemic na pigaapo digdi sa satong lugar. Halimbawa po ang Gimelina, saka ining maski nga ni po ining mahogany trees na ini, maski nga ni magayon marambong, pero bako po yan mga taga-digdi, dayo ang mga kahoy na yan. Ayun. Kaya ilinga po nindo kung pigbubunay, kung nagsasalag ang mga kahoy, ang mga bayong diyan, taday ni damidbid. Pero kung itong sa mga lalong-lalo na po itong, kung pwede nga ni balikan ta itong sa mga hardwood trees ta kayto, apitong, yakal, white lawaan, ini darain na ini dahil ta pigpasipara ta. Ini pa anong mga kahoy ni di magayon, madaling magtarulubo, pero bako yan sa to. O pili, ansa dirita pong ko yan, pili. Iyo yan sa tuya yan. Sa magtaranong kita,
may kapakinabang nga pa ta nagbubunga. Oo. Kay puhan tapati po ang dakol na pili nuts ta pig-introduce ta ini sa international market na iyo ano sa itong paghambog. Sabi ninda, mas importante pa nga, mas masiram pa nga nila ini kaysa sa macadamia. Sa iba pang mga nuts, mas masiram as in mas healthy ang pili nut. Kaya lang, dahil man kita paano ning dakol na tanom, na kahoy, kaya dahil man kita nagiging masigasig na makilaban sa international market. Ayun. Anyway, iyo po yan ang mga pwedeng mga pagtawan ng atensyon. Ang ano talaga is magtanong. Di ba po, Bishop? Iyo po. Okay. So, may igwan na sana po kita, Bishop, kung nagkapi pirang minutos. Kamusta po kung may assessment po kamo, Bishop, sa parish participation kang mga laiko sa siring na advocacy, kamusta po mga activities kang kada parokya? Kadakol po. So, I must say na kadakol ang mga parokya, kung bako manggabos na parokya, siyempre nagsirimbag ini. Manlain-lain lang po ang sa inisibag na. Yes. Halimbawa, sabi nga ni, ang iba naglinig ang mga salog. Ang iba man, so hinguan ninda na maging ito, so waste management nga ni. Although, it is already something na pigigibukan gobyerno ta, pero masuportaran ta. Lalong-lalo po ito sa mga nasa barangay na medyo harayo. Paano ta talaga, which is a real problem. Paano ta yan itatapok? As in, by the way, day na po kita magsulo. Inot mas lalong day pwedeng pagsulo ng plastic, nakakaraot nga ni po yan kan sa tuyang ano diyan ang atmosphere. Pero day talaga po kay puan day kita maski nga ni po yan mga dahon, mamarang dahon, mga lapaan ng kahoy. Day ta pagsuloon yan ta nagagadan po diyan sa mga saradit na insekto sa palibot. Okay. Kayo po yan ang kuyan diyan ang rason ko nata ta pigdi-discourage na po kan gobyerno ang pagsulo. Maski po ngani yan ko totoo kita halimbawa kung may mangga diyan gusto tang bungahon baka po paasuhan ta yan pero kay po ang kita magsulo kaya iyo lang po yan sabi ninda may an kapalibutan ta paano po bagong sarong ecosystem ang pinakasaday na mga kuyan diyan mga layog-layog mga maski namok ano kung ano diyan puro yan parte kani ecosystem. Pag ginaradan mo ini, so mga durdakulang mga hayop na yung nagkakaon kay ito, di nakikakaonon, mahali na ito. Pero itong mga darakulang hayop na ito, layog-layog kung ano, nakakatabang ito sa pag-develop kang kuyan. Kan bilog na system ta ito, pagkakaon nito kan mga bayong, na so mga bayong nagkakaraon kay ng mga bunga, na iyon nagdi-distribute kan mga pisog sa daga. It's a whole ecosystem. Kaya pag rinaot mo ang sarong parte kan system na ini, you also destroy the rest of the system. Ayun. Kaya yun po yan ang karong kadakol kitang magayon na mapagnodan pa sa bagay na ini. Ang pag-una ko, ang mga parokya po, naghihingo man kayo ni. Ang panawagan ko lang po is yung nga nito, padagos ini pagbaklay. Dahil tapagtapuson ang pinunanta, urog naman nungod sa kapalibutan. Environmental stewardship must be a lifetime o lifestyle baya kan sa tuyang mga buhay. Yes, so it doesn't mean po, Bishop, na sa aga ma-end so celebration ta kayong environmental stewardship ta masangli na ka para sa financial stewardship ma-end naman po kita sa Ayo po. espero sa dai po magpapadagos kita Mapadagos po. Dahil man pati kita pwede magtanom nin kwarta. Dahil man na nagdadakol sa kahoy. kung kakayanan lang po, So, Bishop, pili kung na nagiging kwarta. Yes, Padakulon ta. paborito hunta man pati talaga ang pili po, Yan ang di ba? ganun. Okay. Good afternoon da po kay Reverend Mark Austin Tuason po, Bishop. Naghihiling po siya. Okay. Okay, Hi, thank you Rev. so much. Okay, sabi ni Jerel Aranya, good PM po, Bishop pong, thank you da po sa bendisyon. Okay, sige po. Okay, sige. Okay. Ayun, okay. Thank you so much po sa paghiras po, Bishop Bong, sabi ka mga texter. And so anyway, di ko na po mababasa sa iba pang mga reaksyones, as in iba pa po. Okay, sa ultimong punto po, Bishop Bong, para sa imo po, ano po ang matanos na pamamahala in connection po kaining environmental stewardship? Ang sa tuya pong rinigaluhan kita kan kapalibutan, kan mahal na Diyos, na asin ang kapalibutan na ini nagtataunin buhay sa sato. Yaw na po dyan ang daan, kahoy na nagbubunga, nagpapakuan sa tuya, nagtatabang na magtagasaan sa tuya, magtagasaan daga sa ibabaw kan bulod, tanganing maguran man, daay magbubulos ang daga. Tinawan kita nin mahal na Diyos kan kadagatan, kadakol mga sira dyan. Inigabos, asin iba pang mga bagay, regalo ni Diyos, nagtatao sa tunin buhay. Siguraduhon tamang po na bilang mga katiwala, ining buhay na ini nagdadanay.
Data pag-abusuhon, ang sa tuyang mga pribilehiyo. Data paglingawan, na kung ano man ang sa imong itanom, itapok dyan, mabalik na mabalik yan sa imo, sa maski anong paagi. Kaya kung marahay ang sa imong gigibuon na pag-ataman kay ning kapalibutan, maray man po ang mabalik sa imo, sa tuya gabos. So, iyo po inan garong hinahagad sa sato bilang mga katiwala kay ning kapalibutan. Nagsasakit po, sabi kan nga ni kan Santo Papa, data na po pagpabayaan na mag-abot ang panahon na ipapamana ta sa mga akita, dagat na daing sira, bulod na daing na pwedeng tanuman, nin anuman, din huli ta mamarana, asin daing na ning mga, kung ano pa po yan, asin ati, na iyon ang naglalaog sa satong mga harong kung nagbabaha o naguuran. Bako po pini ang magayon na pamana ta sa tong mga aki. Pero kung ipapamana ta ini sa indang marhay na buhay, magpuon na po kitang unyan sa pag-ataman kay ining gabos na bagay na itinaw sa to kan kagurangnan. Okay, thank you so much po Bishop Bong sa imong pagheras ngunyan asin pagsabay digdi sa toyang programa ngunyan na pagkahapon, and thank you so much po ta di mo po pinalampas ang siring na advokasya na mas mapahiwas pa ang samuyang kaaraman manungod digdi sa environmental stewardship. So sa mga parantabay, sana po magpadagos mananggid kita sa pagsuporta sa siring na advokasya ang pag-ataman sa kapalibutan. Nakaibata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Sabay po kita Bishop Bong. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Maray na hapon po, Sa- bendisyonan kamukan mahal na Diyos. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon